Hola amigos, ¿qué tal? Muy buenas noches para todos. Le habla Janda Silva del canal Electrónica Janda Silva. Amigo, voy a dejar un video de fuentes conmutadas por acá referente al tema de una consulta que me hacen de que un compañero tiene una fuente de alimentación el cual escucha un sonido bastante fuerte. Un sonido, un tipo de chillido, y él dice que básicamente está como por la zona de lo que viene siendo entre el circuito integrado conmutador, oscilador y conmutador porque no tiene transistor por fuera, y lo que viene siendo el transformador chopper. Él no está seguro qué es lo que suena realmente, hace un chillido bastante fuerte. Les voy a explicar esto porque muchas veces de repente si muchos se han encontrado con este tipo de fallas, ¿verdad? Y necesitan saber más o menos a qué se debe el chillido, ¿verdad? Bien, vamos a explicar lo siguiente, amigos, de una manera muy fácil y sencilla. Suscríbete al canal, dale like, compártelo en alguna de tus redes sociales. Muchas gracias por el apoyo. Bien, lo que suena realmente, amigo, es el transformador chopper. El transformador chopper. Eso es lo que suena realmente. No suena el circuito integrado, no suena ningún otro componente, no suena un capacitor, no. Lo que está sonando ahí es el transformador chopper. El transformador chopper. ¿Por qué el chopper suena? Porque en algunos casos hay relación con el tema del sonido del chopper. Bien, el sonido del chopper lo ocasiona, amigos, lo que está sucediendo básicamente es que la frecuencia no es la correcta. No es la correcta. ¿A qué quiero decir con que la frecuencia no es la correcta? Bueno, cuando el transformador chopper suena y suena fuerte, quiere decir que la frecuencia no es la correcta porque la frecuencia es baja. ¿Y a qué se debe este problema? ¿A qué se debe que la frecuencia no es la correcta, que la frecuencia es baja? Generalmente, amigos, este problema cuando hay un chillido en lo que viene siendo, no siempre, pero casi siempre, un sonido bastante fuerte, hay un problema en la salida de la fuente referente a voltajes bajos. No siempre es así, pero muchas veces sí. Esto del tema de lo que viene siendo el sonido en el transformador chopper, como primera causa, amigos, puede ser como número uno, capacitores electrolíticos. Yo lo voy a copiar, cópialo tú para que tengas este dato por si no lo sabías. Capacitores electrolíticos desgastados. Desgastados. Inflamados. Esa es como la número uno. Pero no solamente estos capacitores de salida son los que pueden ocasionar la falla de que básicamente esté sonando el chopper. No solamente estos capacitores. Cuando me refiero a los capacitores de salida son estos. No necesariamente, amigos y compañeros, son esos. Puede también ser, amigos, capacitores electrolíticos de entrada. Cuando hablo de entrada, estoy hablando, amigos y compañeros, de los propios capacitores, el propio capacitor de B+. Un capacitor inflamado de B+, acá desgastado, este señor que está acá, ¿verdad? También puede hacer que el propio chopper esté sonando, ya para que sepan. Eso es un dato muy importante tomarlo en cuenta porque te va a llegar muchas fuentes conmutadas donde el sonido es fuerte y muy fuerte, no es algo básico, es algo fuerte, ¿verdad? Otra característica que puede estar ocasionando que el transformador chopper suene, porque puede de repente sonar un poquitito, en algunas fuentes se escucha como el sonido de lejos, ¿ya? Pero cuando ya es muy intenso, debes revisar primeramente capacitores electrolíticos desgastados, inflamados a la salida. Y capacitores electrolíticos de entrada. Otra cuestión que puede ser que esté ocasionando eso, amigos, es chopper
dañado. Chopper dañado. Aunque esta generalmente no suele ocurrir, un chopper dañado, que una bobina se haya colocado en corto, puede ocasionar que suene el propio chopper. Y otra, que el propio circuito integrado, oscilador esté malo, por si no lo sabía. Estas son parte de 4 posibilidades que puedes encontrar, ¿verdad? Pero hay una quinta: capacitores secos azules. Capacitores secos azules malos. También pueden hacer que estén dañados. ¿Por qué? Porque muchos de estos capacitores secos, que son de 1 kilovoltio, 2 kilovoltios, dependiendo, hacen justamente, en algunos casos, justamente eliminar parte de lo que viene siendo el voltaje DC y deja pasar básicamente el tema de lo que es la frecuencia total, la alta frecuencia, porque la frecuencia, recuerden, lo que es en alterna, no en directa. Bien, entonces, cuando tú tengas una fuente, vuelvo y repito, cuando tú tengas una fuente que el chopper esté sonando, porque lo que suena es el chopper, es porque la frecuencia no es la correcta, es baja. Las posibilidades que tú vas a encontrar, que te estoy dando varias posibilidades que tú revises en los diferentes tipos de fuentes de alimentación que te pueda llegar con ese problema: capacitores electrolíticos desgastados, inflamados a la salida, capacitores electrolíticos de entrada. ¿Qué más? Un chopper dañado, un circuito integrado oscilador que no esté entregando la frecuencia correcta, porque puede ser que esté entregando frecuencia, pero no la correcta, porque el circuito está dañado. ¿Me explico? Y capacitores secos azules malos, estos que son relativamente entre 1 kilovolt, 2 kilovoltios, dependiendo del sistema que tú estés trabajando. Por esa razón es que el chopper suena. Porque muchas veces ni siquiera muchas personas saben qué es lo que suena realmente. Si suena un capacitor, si lo que suena es una bobina, si lo que suena es un diodo. No tienen ese conocimiento. Lo que suena realmente es el transformador chopper. Entonces, cuando su sonido es muy fuerte, es justamente porque hay una frecuencia baja. Debes de medir siempre los voltajes de salida para ver qué voltajes están presentes, porque puede ser que los voltajes estén bajos, y justamente los voltajes están bajos porque tienes capacitores desgastados. Entonces básicamente la frecuencia no es la correcta y por eso está básicamente sonando el chopper. Al cambiar los capacitores, amigo y compañero, básicamente resuelves el tema del sonido y se estabiliza lo que viene siendo el voltaje de salida. Espero te haya servido esta clase corta para dejarte un tip más de fuentes conmutadas. Bendiciones para todos.